Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Imi sira ne'ebé mak iha Timor Lorosa'e, no imi sira ne'ebé mak iha mundu tomak. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita tama ona ba domingu ba dala 12. Domingu, dia 20 de junho 2021. Leitura tolu ne'ebé mak Uma Kreda Katólika haraik mai ita atu rona, reflete no medita, no kontestualiza ho ita-nia situasaun, hanesan tuirmai ne'e. Primeira leitura mai husi Job, segunda leitura mai husi segunda karta São Paulo nian ba sarani Korintus, terseira leitura Evanjellu rasik, foti husi Marcos 4, 35 to'o 41. Tuirmai ita bá rona hamutuk lai Evanjellu Marcos, domingu ida ohin nian. Haktuir nune'e: Jesus sei ko'alia hela wainhira ema sira husi na'i-ulun sinagoga nian nia uma mosu mai hodi dehan: Na'i, ita-boot nia oan feto mate ona. Tansá ita-boot halo mestre kole tan? Maibé rona tiha liafuan hirak ne'e, Jesus dehan ba sinagoga nia na'i-ulun: Ó keta ta'uk, fiar de'it bá. Nia la husik ema ida tuir nia. Nia lori de'it Pedro, Tiago no João, Tiago nia alin. Sira to'o tiha na'i-ulun sinagoga ne'e nia uma, Jesus hetan ema barak book an maka'as, balun tanis, balun hakilar. Nia tama hodi dehan ba sira: Tansá imi book an maka'as hodi tanis? Labarik feto ne'e la mate, nia toba de'it. Sira hasara nia. Nia haruka sira sai hotu, nia lori labarik nia aman no inan, ho tan sira ne'ebé mai hamutuk ho nia, ba fatin ne'ebé labarik hela. Nia kaer labarik nia liman hodi dehan ba nia: Talita kumi, katak labarik feto, hamriik bá. Labarik feto ne'e hamriik kedas, hodi hahú la'o mai la'o bá, basá nia iha tinan 12 ona. Ema hotu hakfodak. Jesus lia tun ba sira hodi bandu atu ema labele hatene buat ne'e. Hafoin nia haruka sira atu fó han ba nia. Maun-alin doben sira, Lia Maksoin. Maluk sira, iha pontus tolu, pontus rua, bele mós pontus haat, ita bele konsentra ba Evanjellu Marcos nian ida-ne'e. Ita hahú ho pontu ki'ikoan ida maibé kle'an tebes, be Jesus dehan ba na'i-ulun sinagoga nian, ne'ebé mak triste, tanba nia oan mate. Jesus dehan hanesan ne'e: Fiar de'it bá. Ó keta ta'uk. Fiar de'it bá. Nah, imi sira ne'ebé mak iha situasaun hanesan todan, pániku, preokupadu, ta'uk, atrapalladu, ho moris ekonomia, ho moris entendimentu nian, moris relasionamentu umanu nian, ho realidade moris ne'e nian. Dala balu ita rona, ou dala barak ita rona ema ida rua ne'ebé mak akonsella ita, fiar de'it bá, keta ta'uk, la'o ba oin. Ohin ita bele haree katak hanesan primeira mensajen be ita hakarak atu hatama an ba. Imi balu ne'ebé mak lakon membrus família nian mate, imi balu ne'ebé mak moras, moras korona, moras ho moras saida de'it. Nia Maromak ohin liuhusi Jesus nia ibun rasik dehan ba ita ida-idak, fiar de'it bá, keta ta'uk. Fiar iha milagre, fiar iha mistériu, fiar iha maravillaku Maromak nian, fiar iha Maromak nia providénsia. Pontu seluk tan be ita hakarak atu reflete hamutuk mak ida-ne'e, ko'alia kona-ba posibilidade ho Maromak. Katak ho Maromak, buat hotu-hotu posivel. Tanba ne'e mak dehan fiar de'it bá ne'e importante tebetebes. Se ha'u iha fiar, posibilidade divina bele akontese. Ne'e husu tebes grasa, ne'e husu tebes ita-nia kapasidade umana, ita-nia kapasidade espirituál. Atu fiar de'it bá, atu posibilidade, iha Maromak buat barak bele posivel. Buat sira imposivel ne'e bele sai posivel. Labarik ida mate tiha ona ne'e bele moris fali. Ema barak be COVID kona, ema barak be la hetan esperansa, ema barak be agonia todan tiha ona, bele hetan fali enerjia foun. Tanba iha Maromak, buat sira imposivel bele sai fali posivel, bele iha fali nia posibilidade. Pontu seluk ida be ita hakarak konsentra mak ida-ne'e. Kontinua tau fiar. Hada'et ho fiar de'it bá ne'e, tanba ne'e kontinua tau fiar. Tau fiar. Todan mai nafatin, tribulasoens mai nafatin. Enerjia negativa domina nafatin. Maibé, se ita fiar iha Na'i Maromak ida be bele halo ita moris, ita fiar mós iha Maromak ida ne'ebé kontinua proteje ita, kontinua soi ita, kontinua fó mai ita grasa nesesária sira be ita presiza. Tanba ne'e pontu ida ikus liu be ita hakarak atu konsentra mak ida-ne'e, bazeia ba Evanjellu ida ohin nian, tanba Maromak hatene buat saida mak di'ak liu mai ita ida-idak. Tan ne'e maun-alin sira, ita husu grasa atu ita kontinua iha fiar. Ita husu grasa katak ita hatene katak ba Maromak, iha Maromak, buat sira imposivel bele sai posivel. Ita kontinua tau fiar de'it iha Nia. Tanba Nia de'it mak hatene saida mak di'ak liu mai ita ida-idak iha ita-nia moris. Saida mak di'ak liu mai ita-nia nesesidade, mai ita-nia ezisténsia hanesan ema. Liuliu hanesan ema fiar iha Jesus, no ema timorense. Maluk doben sira, ha'u dezeja ba imi hotu um bom domingo. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.